Club Junta, building better Africa. Mawa wabwino amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumawa. Ine ndine Comrade Mtanyiwa. Ndabwera ndi mawu awiri atatu amene ndikufuna kuyankhula. Choyamba ndifuna kudzudzula zimene zikuchitika mdziko lathu, komanso ndimafuna ndipemphe amalawi tonse konse kumene tili, whether tili ku Zimbabwe, whether tili ku South Africa, whether tili ku Namibia, whether tili ku Botswana, whether tili ku Swaziland, whether we are in UK, China, India, Indonesia, dziko lina lililonse la pansi pano limene ndingatchule kumene kukupezekera Malawi. Tonse amalawi tamvesedwa, ndipo tonse amalawi taziwa, ndipo tonse amalawi tazindikira kunena kuti boma la Chakwera linabweresa system yonoti izagwirise ntchito pozaponya mavoti 2025. Ndi system imeneyi ndimene ikutchedwa smart meting, imene siyogwirisidwa ntchito ndi manyo koma ndi ya electronic, imene amalawi ochuluka azakavutike kuigwirisa ntchito. Imene system imeneyi ainakewo ayipanga kale zoyipangapanga kunena kuti munthu ukakafuna kuvotera munthu amene iweyo ukumufuna, ukakathabwinya pamalopo katatu kapena kafolo munthu amene umamufuna uja, sizitheka kuti chochonga chikachonge pamenepo, ndiye kuti automatically chikapita pa munthu amene sukumfuna, amene ali Lazarus Chakwera. Nawo amalawi uthenga wanga chigawo cha kumawa kuno, ndikufuna ndibwere ndi pempho kuchoka Msanje mpaka kuchitipa, Nkhotakota mpaka kumchinji. Ngati amalawi tonse ife amalawi amene tikufuna tikavote, ngati sitichitapo kanthu before month end ya November, sitikudikiranso kuti chaka chithe, koma we need to do it before month end ya November. Ngati sizitheka month end ya November, date line ikhale pa 10 December. Ndifuna ndikupempheni amalawi nonse, komanso ndikufuna ndipemphe azisogoleri onse amene mukusogolera zipani zani zotsutsa, ngati a DPP, ngati a UDF. Ndinanena kuti sindimayankhula zokhuzana ndi a UDF chifukwa chonena kuti tikayankhula dzina la UDF, masupporters ambiri a UDF amapezeka akukwiya. Koma apa ndikuyankhula chifukwa kulira kumene kuzachitike mmawa a UDF azalira nawonso. Ngati tikufuna kunena kuti a UDF so nawo azakondwe, ndi chifukwa chake ndikuatchula ndikuayika mgululi. Komano ndinalonjeza kunena kuti I don't want my mouth to mention anything zokhuzana ndi UDF, chifukwa masupporters a UDF amabwera ndikumanena kuti sitikupanga bwino, pamene ifeyo ma activists ntchito yathu sitimayang'anira kuti chipani ichi nchachani kapena chipani ichi anthu amachikonda mwa mtundu wanji. Ife timangofuna tingozuzula zoyipazo ndi kuti tiwongole, tiziyendera limodzi, tizipita chisogolo. Now I'm saying azipani zotsutsa nonse kuyambira a DPP, UDF, a FOD, UTM, tikuti RIF, is it REF or RIF, ambewe, ndikufuna ndikupempheni kunena kuti nthawi yakwana yonena kuti tipange ma demonstrations odana ndi system imene ikufuna kuchitika yozagwirisa ntchito smart metric system.
ndikufuna ndikupempheni azipani zonse zotsutsa mukuyenereka kugwirizana mutiuze ife amalawi chochita. Amalawi tili okonzeka kupita pa msewu ndikukachita demonstrate kunena kuti zimashini zawozi zikuyenereka kuchoka mdziko muno. Ndikupereka 5 days kwa zipani zonse zotsutsa mutipase mayankho kuti munalumikizana magwirizana, then what will be the next step. Tauza Malawi kunena kuti tufuna tipange ma demonstration ku Blantyre, tufuna tipange ma demonstration ku Lilongwe, ku Zomba, ku Mzuzu, ku Mangochi, ku Tyolo, ku Mulanje. Ma demonstration awa akhala a dziko lonse chifukwa chisankhochi chizachitikaso dziko lonse, chifukwa ku Mulanje nawonso system yake azayendera yomweyi, ku Msanje azayenderaso yomweyi. Then ndikupereka 5 days zipani zotsutsa mulumikizane mukambirane kunena kuti zimene amanena Mtanyiwa zija tikuti nazo bwanji. We need to go on the ground, we need your support. Tatopa nazo zoyankhula, we need to take action. Sitikufuna smartmatic mdziko mwatu. It's the only way imene our Amalawi Congress Party angadziwe kunena kuti Amalawi we are serious. Sitingoyankhula. Chikufunika chitenge action. Ife tili okonzeka kupita pa ground, koma we need your support. As Steve Chimwaza ndo okonzeka kupita pa ground, but they need your support. Akambanje, they need support. Kandi Amtolo, they need support. Tipite pa ground nda Malawi pamozi nda Malawi onse. Masapota nonse azipani zosiyana ma demonstrations amenewa akalengezedwa. There is no need kuti mukakhale nyumba mwanu chifukwa system ya mathematic inonso a UDF mukayigwirisa ntchito, inonso a DPP mukayigwirisa ntchito. Masupporters a Ford mukayigwirisa ntchito, masupporters a RF mukayigwirisaso ntchito. So ngati sitipangana lero kusanache kutsogoloku tizanena kuti tikanapanga nthawi yomweyi pamene tikulowa mu chaka cha 2025 tionesese zonena kuti awa asmathematic yo zimashini zawo zimene zili ku area 43 zimene akupangayo ku BICC zitere pomwepo. Ndrama zimene aonongazo palibe kanthu zapita mazi. Amalawi tazolowera tajeredwa kokwana. So nkhani ndionena kuti ndikupempha zipani zonse zotsutsa ndikupasani 5 days kuchokera lero. After 5 days mutipase mayankho tione way forward yoenda nda Malawi aku Nchewu, way forward yoenda nda Malawi aku Deza. We are not afraid kunena kuti atenga zikwanje atikhapa ulendo uno tindetiza khapa naso komweko, because dziko lindira Malawi, dziko lisira munthu mmodzi wa ku Lilongwe. Secondly, I do respect culture. Chikhalidwe ndi chabwino kwina kulikonse. Ndimalemekeza gule wamkulu chifukwa ndi chikhalidwe. Ngakhale anthu ena amatenga gule wamkulu kumakakhala ngati kuti chokaopsezera anthu, but tikatenga chikhalidwe chathu, gule wamkulu ndi chikhalidwe, amatiphunzitsa za chikhalidwe china chake. We need to respect gule wamkulu. Kaya azathu amavina ngoma tiyelemekeze zimene zija. Ndetili ndi mwambo umene wina aliyense tifune tisafune timayenereka kulemekeza mwambo wa maliro. Ndipo timakhala ndi zikonzero zathu zimene kumapeto kwake timanena kuti tiyeni tikakonze chiriza cha gogo athu, tiyeni tikakonze chiriza cha mwana wanga, tiyeni tikakonze chiriza cha mchimwene wanga. Now ndi kholo lopusa, ndi kholo lopepera, ndi uchisiru wa kholo umene ungabwere kunena kuti tiyeni tikakonze chiriza pamene mnyumbamo ana akugona ndi njala, pamene mnyumbamo ana alibe zovala, pamene mnyumbamo ana akulephera kupita ku skulu just because they don't have books, they don't have uniform and whatsoever zimene
angathe kukagwirisira ntchito ku skulu. Ndiye kuti kholo limenelo ndilopepera, kholo limenelo ndi chitsiru, kholo limenelolo tilitenga kuti ndilodwala mmutu mwake simukugwira. The only brave father or mother ndi amene angaone kuti ma priorities amnyumba muno ndi ati. Ala Comrade, where are you going? Ndikufuna ndiyankhule kuti boma la Lazarus Chakwera ndi nduna zawo ndi boma limene kakhala koyamba ndi komaliza kukhala nalo mdziko la Malawi. Ndi boma lokhalo limene silimachita tinganoti silimatenga kunena kuti zinthu izi ndi zofunika, izi ndi zosafunika. Sindikukana kunena kuti akakonze manda a Chakwamba, komano manda a Chakwamba akwakonza mu nthawi yolakwika, mu nthawi imene dziko la Malawi lili pa mavuto a zaoneni. Lazarus Chakwera ngati kholo, he was not supposed to sit down ndi achina Chimwendo, achina Kunkuyu, achina Zikhale Ng'oma and other top MCP officials kunena kuti tikakonze manda a Gwanda Chakwamba munyengo imene kumachinga anthu akudya chitezi. And ever since simunamve president wa dziko atayankhula kunena kuti I'm very sorry chifukwa chonena kuti kumachinga anthu akudya chitezi. But him himself, he's calling himself a pastor. It's very shocked. Government ya Lazarus Chakwera ikuganiza zokakonza manda ndikuanamiza Amalawi kunena kuti they need 280 billion yokakonzera manda. Pamene ku Queens kulibe mankhwala, pamene ku Kamzu Central Hospital kulibe mankhwala, pamene ku Mzuzu Hospital kulibe mankhwala, pamene ku Nkhotakota Hospital kulibe mankhwala, pamene ku Mulanje Hospital kulibe mankhwala. Someone he know to misuse 280 billion kukakonzera manda, kukakonzera mafupa. Are we really serious Malawians? Tikakonze manda kunsanje komweko tukukakonza manda kwawo kwa Chakwamba anthu akugona ndi njala kulibe chimanga. Nde ife tizikapita pamenepo tikukakonza manda anthu momwe tipulumuse miyoyo ya anthu omwalira owasatira Agwanda Chakwamba asakhale ochuluka. Lero tikufuna tikapange manda, tikakonze manda, anthu ambiri akamwalire. Achakwera zeru zimene zimwazitenga kuti ma advisor a Chakwera mulipo kapena mungoyendera kuti bola ine ndizilandira ndalama. But now you are killing Malawians. If I was a president, choyamba ndi crisis imene ili mdziko la Malawi, sindikanapanga ulendo wina uliwonse opita kunja. Ngati kupezeke ulendo wina uliwonse opita kunja, ndikuyenereka kutumiza nthumwi. Cholinga ndichite sort out mavuto amene ali mdziko. If I was a president for Malawi, ndikanapanga chothekera kuti ndaipa konse kuku chabwino olo anthu akamaza ndithamangisa mbomamo. Komano only the last year. And chimene muzindikireso nchonoti nthawi yanu inatha kale. Ukuku munangokokera munangobaso munatibera chaka chimodzi. Chifukwa ife Malawi timayeneleka kulamuliridwa 5 years. 5 years ina tisankheso munthu wina. Ngati munthu iwo watichitira ubwino tipitirize kumusangaso. Koma inuyo 5 years yanu inatha kale.
chaka ichi cha namba 6 ndi chaka chimene mwango chitenga mwa makani chifukwa chenoti amalawi ndife opusa, amalawi ndife opepera amene tangokhala situkukuonesa action. Let me continue. I said if I was a president, I could have made sure all the farmers, they must have zipangizo za ulimi in time. Akhale ndi chokudya chokwanira, muzipatala mukhale mankhwala. If I was a president, unfortunately I'm not a president, komanso sine munthu oziwika, ndine munthu wamba. If I was a president, ku Malawi chikanakhala ndi mafactory amene azipanga majuice. Tikupita nthawi ya mango azingogwa pansi nkumatenga nkumakataya. Kukacha mamawa ana amathamangira kukachola mango limene lapsa lili mtengo osati limene lagwa. Sono momoti aja agwaja anthu atenge akagulise ku mafactory anthu apange juice. Kumweza maoranji amangovunda, mandimu amangovunda. I said if I was a president, ndikanapanga zonoti ndikhazikize mafactory opanga majuice. Kandi khazikisa ku Blantyre, kandi manga kumwanza komweko, ndikamanga kumangochi. Chifukwa kumene kumapezeka mango, ndikayimanga kumulanje, kumene kupezeka nanazi, kumene kupezeka nthochi. Ndiyo kuti ndachita create job. There's no need kukatenga anthu kumakatumiza ku Israeli. By the end of the day anthu akumwalira boma likulephera kwauza anthu awo kunena kuti anthu amene anapita ku Israeli ena mwa iwo amwalira pa nkhondo imene kuchitika kumeneko. Koma tinamva kale kunena kuti president wa dziko anavotera, anasankha kuti nkhondo izipitirira. So kumwalira kwa anthuwa alibe nako ntchito. That's why akulolera amalawi azivutika, chifukwa chonoti iye alibe nawo ntchito amalawi. So ndikudabwa kumamona mmalawi wina akuti boma ndilomwe. Liti boma lati? Boma lati apokale. Abale awo agwanda chakwamba. Mundikhululukire. Sindikunena kuti kukonza manda ambale wanu ndikola kuika. Ndi chinthu chofunika kwambiri. Komano zikufunika kuchitika munyengo imene china chilichonse mziko chili bwinobwino. Anthuwa akufuna abe ndrama mu dzina la m'bale wanu amene anamwalira, la m'bale wanu amene mmamkonda. Nde afuna kunama kunena tufuna tikakonze manda acha kwamba manda sangakonzedwe 280 billion. Never. Nditamva kale akuntenga mwana wawo Niki Chakwera ndi amene akufuna kukakonza manda amenewo. That's foolishness. Kutitenga ife amalawi kupusa mu chinthu china chilichonse Chakwera akationa ife amalawi akutitenga ngati ife ndife zitsiru. I've spoken lot. Ndapempha zipani zonse zotsutsa. Ngati mukufuna kuenda limodzi ndi amalawi, this is the right time imene ife amalawi sitikufuna system ya mathematic. Ndikufunireni mmawa mwabwino, ambuye alemekezeke. Malawi dzuka iwe, Malawi dzuka, wanyama atadzuka iwe, wanyama atadzuka. Malawi dzuka iwe, Malawi dzuka, wanyama atadzuka iwe, wanyama atadzuka. Malawi dzuka iwe, Malawi dzuka, wanyama atadzuka iwe, wanyama atadzuka.